Sang Hyang Batara tan kasanga dening Sang Hyang Hyang Pertiwi. Tan kaauban dening Sang Hyang Akasa. Tan kasanuan dening Sang Hyang Raditya Kurang Bintang Terang. Batara Siwa kabur kamarayang. Sangkara setu sambungan sadisiwa. Yen ada ikang sabda sudra bani yang kuya bayu bajra menawan. Muni wéh ikang panca sipur sika garga metri kursia pratangjan. Yen ada ikang catur doka pala parasu janaka katur. Lingana ring Asta dasa parwa. Ring tanda sida Begawan Kresna Dwipayana risada kala muni purwa. Paman Darma Kusuma. Dari mana sebab ira dibi temaja dan kecakra bawa dari paman? Niwitanian sira paman enjing makuan dibi temaja pada perisada kala mangkin. Anu berarti aparan api tiba ke paman. Mana swaraja kayangkara. Bakti sing lampakan Maman ri sira di Bidemaja. Sigra warahin, angge kumauno. Ridon Maman ri sada kala mangkin. Warahin Maman, niata sida di Bidemaja nglampakan saci tanda Maman. Sada kala mangkin. Sesuunan titiang Sang Darma Kusuma sané dahat subakti. Aksi sembah pangubakti titiang mangda sampun titiang kacakra antuk bawan Ratu. Ping kalih Ratu sesuunan titiang sané dahat. Manut daging atur titiang majeng ring pangbojo kan. Ratu Paman Agung sané banget suciang titiang. Mawinan raris pisarat Paman ngutus titiang rauh tangkil sakadi mangkin, napi menawi wénten gatra jaga rauhang Paman ring titiang? Napi menawi wénten sarat karya jaga rauhang Ratu titiang? Durus tila titiang pangandika. Mangda titiang tata sauna ring kabuatan Paman ngutus titiang rauh tangkil sakadi mangkin. Sampun sira uning prasida raris titiang agingin, nglaksanayang napi sané dados tujuan, tujuan Palungguh Cokor Ratu. Sapunika, tur dianak majeng ring Palungguh Cokor Ratu. Sigra rengen parak ira Maman Déwa Nitya Temaja. Nimitanian sira Maman makon pusirupan tanana sami. Ana swaraja karyan ira Maman abdi tibaken Maman ring ibu. Paman abdi harep makon pusirupan ring sira Bhagawan Narada. Matakwan lampah irawan prapti kanan jagat Siwa Wali. Swargané Batara Siwa. Abdi mamukun cucu manik tamat. Apan abdi anglukat. Pala pékan ira Paman matemahan palata kena sangkawi kanang tinggi parasta. Tiatika nimitan. Angga manging swarga. Apan pusira maharep parek ri sira Batara Siwa nang pusira matakwan lampah sira Batara. Mangkana dadi lemah makon pusira parek ri sari kalengan kita. Singgih pidaging nawang. Ratu Sang Darma Kusuma sané dahat subakti titiang. Aksi sembah pangubaktin titiang. Mangda sampun titiang kacakra antuk bawan inggih Ratu, inggih Ratu rahadian pringganan. Manut daging tel pangandikané Paman, cening Sang Gatotkaca Déwa. Mawinan pisarat Paman ngutus I Déwa rauh tangkil. Réh ada mabuat karya bakal tibakang Paman marep kapining I Déwa. Sing ada lén. I Déwa bakal utus Paman rauh tangkil ring pasraman Ida Batara Narada. Nakénang pamargi ring kawéntenan linggih Ida Batara Siwa, Siwa kuat. Duaning Paman mapangasilan, duaning Ida Batara Siwa cukup manik amerta. Duaning panegaran Paman liu kena sengkawa. Panjak Paman liu mangemasin apadane sakit, itu masih ada ngemasin pati. Mawinan Paman ngelar upakara yadnya, panjak Paman ane ngemasin pati. Paman mabuatang panglukatan. Rampang ring Ida Batara Narada, yén suba puput yadnyan Paman bakal wantah paling mangkuk kesiwa. Sapunika daging tetujon Paman Déwa, ngutus Déwa rauh tangkil sekali. Sigra. Yan kaya mangkayu sangsaya, makusara sira dibiang lampakan. Ayu luliuh pengang di sitiang kenapa. Angga sigra dibiang temaja malui, saga labda kali lampah tinggal. Yéning kadi asapunika karsan Palungguh Paman sampunang sumadang saya. Sayaga titiang ngagingin, napi luir sané dados tetujon singgih Ratu. Linggih Paman ring kraton, nabdang karya, nabdang upacara, titiang jaga tangkil ring linggih Ratu. Sampunang. Kuasa nadang ing ayu aturan ing sangsaya apan awan. Turus pamargi Déwa, saking awalé tutur pariyatna, tuaning sing kawula panyalan Déwa. Takut poléng, cara orang spiritual kan, cai to. Pada jani bebuduh-buduhan, tepuk cai. Begedék ngakak sing karuan unduk. Adi kendel kéto cai pada tepuk. Gila cang alih. Apa ngranang kendel? Pedinguang, pada nyama, masa sing pedinguang. Pang tawang unduk cainé kendel. Cai kendel, cang pang milu kendel. Cai lega, cang milu lega. Cai uling, cang sing milu uling. Dah, tiang, manah titiang. Kendel sing koda-koda kena cainé, ané ngranang kendel. Ngelah kurenan limang diri. Wih, dong sesukat cainé ngelah kurenan lelima. To ngranang kendel sing koda-koda kena cainé. Sing tepuk-tepuk cai uli pidan, mara-mara teka orang ngelah soman lima cai. Seken sing moha cainé. Cai sing dari pesu guru-guru ni apa tawang. Aduh. Paling keling sudagar salah. Kurenan cainé ané paling kelia, ané nomor satu, dadi sudagar salah. Awak dua nyudagar salah. Gue tetep ngadep salah, berangkat beli itu salah. Salah apa maksud sini? Salah di gitu-gitu. Itu tanah salah buang. Nih, salah ini. Berangkat meleset itu dengan saya ini. Ada nomor dua. Nomor dua. Sudagar paneli. Wih, makejang dadi sudagar sama cainé itu. Kurenan cainé ané nomor telu, dan ané nomor dua dadi sudagar paneli. Sudagar paneli apa sudagar paneli ni? Paneli, jadi cainé semua positif thinking lah gitu. Ané nomor telu. Nomor telu. Pegawai negeri. Makejang ati, sibuk pegawai sama cainé. Kurenan cainé ané nomor telu, dadi pegawai negeri. Gawe dadi pegawai negeri ni kecer-kecer dah lupa. Uang rapat, uang tunjangan, uang transport, udah gaji pokok. Seken nih sih pokok sih. Cai sing dari pesu guru ni aku tawang. Ané nomor empat. Nomor empat. Tuan toko. Sing ada berai sama cainé. Kurenan cainé ané nomor empat, dadi tuan toko. Tuan toko artiné Cina sama cainé deh. Ngomong-ngomong, Cinané dija dijual. Tokoné dija gelanga ke sama cainé. Tawang cai ngelah kurenan, ngelah toko sing kamu mau belanja. Dia sing ngelah pipis sing paman nangga. Cai kudu-kudu ngelingin lagi nangga. Jadi, udah tokonya dija gelanga orang jadi balik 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 naon. Sing ada enceh-enceh, tokoné gelanga kurenan cainé. Lengket toko enceh, masa hujan, hujan gedé anyut ya. Maksudnya sih di kelas SMP, kelas bintang, itu tuh artis gitu. Artisnya di Buleleng, kurenan cainé ngelantung. Cai sing dari pesu guru ni apa tawang? Ada nomor lima. Nomor lima. Dadi wartawan. Kurenan cainé ané nomor lima, dadi wartawan. Dadi wartawan sing kapah jumah. Siapa kapah jumah, ngelah kurenan tiu sing masalah gampang. Asing teka ngaba pipis. ngon menit cing, jai bila makerbaka ngon déné. Apa ngonan cing? Dong anaké koné ngelah kurenan abesik bekéweh. Ulian déwéké sing ngelah kurenan. Oh, pelih ban besik bedik, monjor. Pelih ban bedik, ambul kumané bajang. Cai kanti lelima ngelah somah, sing kén buyutan, cai sing ngelah sabuk. Sing perlu masabuk nih, gitu. Yang penting kan tujuannya positive thinking. Sing artinya, aké menyambut ya cai buka sepitik, apa balas. Oh, kaja-kaja ngayah bareng-bareng, kelod-kelod ngayah bareng-bareng. Cai kanti lelima nyuang somah, sing murta-murta ngajak nyawa, awaké kena nawang nih. Dija cai maberangkatan, dija mabebasan. Di griya dija ada sing orang nyamané, paling cai-cai napa kita tungil. Mabuat céléng tu, kalau berat sedaya labang itu. Orang cai nemu kerbang ngon tu, maksud cai ini anak gedé, doyan gedé. Maksudnya, pepatah awak kita cai ya, kelih telah somah. Terus hayalan. Gesit-gesit cara jani, ya, lah, punang yuk, ya, jadi dua sana itu. Gablugang aja yuk. Gablugang kelod yuk. Itu hayalan ya. Wah, ini ada hidup menghayal kayak gitu. Sedikit hidup menghayal. Yang penting jangan sing ngelah somah ya, hayalan itu kelak kan hubungan dikenui itu daripada kibalnya. Tawa-tawa bakal hayalan. Jadi luas, ini luasnya ke swargan. Lék-lék ke swargan luas kalau hidup. Begini yang sesundané, balik amat tuh bakal luka. Itu sang penawa ngarénang bakti upacara, pitra yadnya panjak-panjaknya dengan masing pati. Kena sananing bencana penyakit. Tugas mulia, tugas mulia. Anyar dulu di satu kali. Kité-kité Sunarini beli umah kebelah batu ujung. Apa artiné? Udah kéné sakit hatiné ngelah somah pragat selingkuh. Selingkuh, selingkuh. Stres, stres. Somah cai ini pun somah sangkané petang di gunung. Sing belengan ban kemelan deket-deket. Kéngkén sing unduké asal nepuk sing orang stres. Buin betakon, orang somah dan jumah-jumah, kéngkénang terus stres. Awaké pengantin baru nih, Non. Mara juang somahé, mara suud bebasan. Kondén layu sampiané. Pemegedi gero somahé, kéngkénang awaké terus stres. Ya, ngelah somah sibuk menyendiri awaké di rumah. Masak-masak sendiri, cuci-cuci sendiri, kayak nyingkrung-nyingkrung sendiri awaké di rumah. Stres, stres. Kalau somah kondén lunas, cuma. Lék-lék somah kondén lunas. Somah ban kredit, cuma. Anak pada ngredit mobil, ngredit sepeda motor, ngredit HP ini mewah-mewah. Cai somah kredit. Mas somah sing belang, ini somah kredit, cai ini, sama teman itu. Kéngkén sing bukti adi somah kredit, mau kasih nganten. Awak kéweh, bekel aklip ring lah, biaya nganten gedé. Sing LPD ini tomplok dan biayain biayané nganten. Jadi kondén lunas utangé di LPD, berarti kan somahé termasuk kondén lunas artinya dong. Somah kondén lunas, cocok mau begini terus somahé ini. Kal stres. Somah mesti jumah-jumah sing cinta sejati ada itu. Suud bener urusannya. Oh, di awaké guru sang soang lah cai keberatan. Oh, coba pisang kali guru sang. Tapi bangetan dasi boloné. Sing kéto swadarmané jalan. Ngiring Ida Begawan Ratu. Sisia sebenarnya. Ada nang jogédé negakin bunguté, muputné, somaé negakin bunguté uli duri. Bener belén bonéng. Jogédé anak miik bonéng. Ini udah mangkuk makaru-karuan bonéng. Nyonyoné kopék. Bungutné lodér. Ulesné sapina kaya sunama bangkung. Awaké urusang mai doh. Kopék kéto bin pok. Lodér kéto bin pok. Goban naniné. Mara jani nani ngenot awaké bodo. Mara jani nani ngadek awaké mangkug. Dong ipidan dugas nani mara nemenin awaké apa not, apa adek. Kadi das lemah, das lemah nani nganggurin awaké. Misi cantik-cantikan, misi sayang-sayangan. Di dunia ini tidak ada gadis secantik dirimu, sayang. Kadi melentet bungut nani né ngorang sayang. Jani mara awaké tua sing kén runguanga jumah. Pragat sibuk nani magedi ngurusang daun muda geroh to. Woi, kuda ya geredegan somai di depan umum. Mara sing nawang étika kadi. Ajiné naké kepala rumah tangga né, da naké kasar-kasar kéto. Uli semengan nani magedi, nyaruan nyemak tambah ngorang kar ngududin ka uma. Puputné jogédé ududa dini to. Woi. Nawang kimud nani suba tua sing dadi nani-nani kéto. Awang lakunan dadi jero mangku, adi kasar-kasar kéto. Papa jero, papa jero, mari pulang papa, kéto nah kéto. Papa bungut nani né, papa ental, papa gedebong. Udah sida ngorain somai, sajan jelema lekad di gunung, tuh ngurusang. Oh, awaké di gunung lekad, cai dija lekad, di Likoktré cai lekad. Woi, sing kéto maksudné sayang. Sayang né lédék jumah, sayang lédék. Wih, tendasé gerdeg-gerdeg ké somai di depan umum. Mara sing nawang étika kadi, sing nawang tendas suba mawinten gerdeg-gerdeg anger. Adi tendas suba mawinten. Cara tendas pindang ro. Lamun suba mawinten sirah duur kéto nak raosang. Prabu bendungan to. Awang orang das gelah. Sing orang sirah itu dan ini bangsa bapa boleh. Iraga pada di panglingsir kanggoang suud malu jogédan. Itu jogédé cara jani. Lamun demen majogédan, jaga étika dan éstétika seni. Jani maluan melah tari minto tari Purusa Perdana. Oh, yan ané madan ngibing, jogédé beneng kaja, pangibingé beneng kelod. Jogédé beneng kangin, pangibingé beneng kauh. Oh, papas liat. Itu madan mangibing-ibingan. Né lek-lek saling tegakin aja jogédé. Puni raga bebersih, suba mawinten. Tegak-tegakin di jogédé. Dan suud tegak-tegakin di jogédé, buin dia mawinten ragané. Ah, dia mawinten ané kéto. Yan suud tegak-tegakin di jogédé, ambuin aji lalang, ilang belah jogédé. Yang nyogading dik, bin mani semengan sidem-sidemang, nasi di pasir bersih. Sing dadi kéto, élingang gegelarané. Sang Hyang Aji Saraswati, Sang Hyang Kusuma Déwa, Sang Hyang Sampur Putih. Kondén Wéda Parikrama. Nyén tunan ngajiné, yan sing raga ngajiné raga meniki. Baik, apa dia betul agama, apa gua macam mental. Tapi macam mental. Dalam apa macam mental? Datika. Datika, kadang dalam agama. Wih, ada campur sama ngaji. Ini bocah ini, ini tamu di gunung balik, langsung sini. Jadi nawegang, singgih Ratu, Betara Narada sané dahat suciang titiang. Aksi sembah pangubakti titiang. Mangda sampun titiang kacakra antuk bawan linggih Ratu. Mawinan titiang rauh tangkil sakadi mangkin boya wénten tios, kautus olih paman titiang, I Darma Kusuma, Ida Sang Darma Kusuma. Nunasang ring linggih Ratu pamargi, jaga rauh tangkil, berarti Siwa buanané. Duaning titiang kautus tangkil ring Ida Betara Siwa. Jaga nunas kawéntenan cuku manik amertané. Awinan Paman titiang nglarang upakara yadnya. Arya pitra puja, pitra tarpana. Ngaryanang upakara yadnya minakadi parekan-parekan Ida sané mangemasin pati. Duaning kadi sapunika kawéntenan jagaté tur akéh sané kena penyakit. Kalau wénten mangemasin pati. Punika mawinan Paman titiang jaga nglungsur wasuk cuku manik amerta. Anggén tabanin sané kantun urip, anggén lukat sané sampun mangemasin pati. Yén sampun puput yadnyan Paman titiang, jaga waliang malih rauh. Rauh iki ring Siwa Buana. Atur Ida Sang Gatotkaca. Kasama kena yan makarep cuku manik amerta donta prapta marang tan maulik lampah. Mapan saking masuh kudang amerta tan ana ring buana. Wateking Batara Siwa tan ana ring Karang Siwa Buana. Osah watek widadara-widadara. Panca déwata, nawa sanga kawulati kana kudang amerta. Durung prasida kapangguh. Angin ayu sangsaya. Yan ri tedung Ida Batara Ratu, ri kedakan Ida Batara. Kudang amerta ana kanang di Malaya. Sigra prapta marang. Yan ana karmanta api tama suwaraja karya. Nyata sida kata. Ri. Raksi semah pangubakti titiang mangda sampun. Mejah daging tel pemeriksaan. Ning Sang Gatotkaca. Yén cuku manik amerta tetujon Ida Rauh, kocon Ida Rauh. Duaning amertane bima kena sing ada dini di Siwa Buana. Rauhin Ida Batara Siwa sing ada di Siwa Buana. Yén dini apa Ida menyuka. Osah watek widadari-widadari. Déwata nawa sanga ngrereh kawéntenan amertane déréng prasida kapangguh. Sakéwala Ida Sumedang saya, minab ada jatu karman Ida bakal mangkin cuku manik amerta. Duaning enak ada seled dini di tungkul bapane. Di tenung bapane kecingak, amertane ada di Gunung Himalaya. Sakéwala nak seled, ini baas pipis, sing tepuk, yan pak ija kadén pastene, di déwa ngelah tugasé ngaling-alingin itu. Yén ada jiwa jatu karman Ida Wani nemuang, ikut yadnyan Ida Wani, jiwa pas Ida Wani. Pangandikan Ida Betara. Yan kaya mangka ngaturaken parama suksma sih demi semaja. Jawaban lapah sing dimakan. Mangke sigra demi semaja selampah parah di kata ini malayu. Titiang wantah ngaturang dahat parama suksma. Yadiastun pamargi, yadiastun marupa petunjuk sané suécayang Ratu. Mangkin titiang jaga nyiksik Gunung Himalaya. Ya berangkat jengek, berjalan, sing berjalan pada sudah aku pada berangkat. Paling di pekané, cuma bereret, malu perjalanan boleh tunggu, pada mah ngopi. Bukan ngalih dagang janda, malu bereret ngopi. Ngalih dagang apa? Ngalih kafe, bang, ada pengayah di gen-gen tuh. Lek-lek dini ngalih kafe. Jagat Sunia Loka ni, oh, jagat Timur Tengah ni ada kafe. Oh, sing ada kafe ni, sing ada kafe. Sing ada dagang, sing ada dagang. Berian sing ada dagang di Timur Tengah, di kantor ni. Oh, anaknya mati jadi ini bekal ini. Ah, saya ada dah lingsir mati, ke berkeluarga ni, cina-cina ni, putu-putu ni, mana-mana ni, bekelin pada 2000. Kasih bedukung 2000 ada di kantor itu dong. Itu ni bekelin 2000, pang ada belian teruk. Ini dah dong, kumpine bekelin, pang ada belian nasi kuning. Begenep bekelin berawasan. Ada rasa tu. Nu mara makelid dongéng ati 2000. Tugasé kita bakal masuk dalam hidup paling sing 20 lah. Ada rasa perpisahan terakhir yang itu sampai nanti sing ada rasa melepaskan dengan ikhlas, artinya wis terlalu ya. Segala itu, ada dagang, ada ngalih kafe, nginep. Jadi, lanjutan perjalanan ke Gunung Himalaya. Waduh, raksasa di bawah tawar. Enter raksasa di dalam. Ya, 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 raksasa itu kembali kembali kembali. Raksasa, Semar, Bandung, Cina, Manik, Abang, segera sukses dari gigi kemarin. Inolakan rumun kau taman. Ya, sida bos lama kupi. Kau taman tu kalau kau beli ke. Ngomong pawai, ngomong pawai, undang cukup Manik, Abang. Ibu Punang Amarta, Dharma Weruh, sira raksasa, Gunung Merapi. Ulung cupu manik amartané. Paling lain raksasane cincin ratu. Mangkin malingé sampunang runguanga ratu. Malingé sumpun melesat lain ten runguanga. Malingé bang polisi ni runguang. Mangkin niki cupu manik amartané. Aturang ring Ida Sang Prabu. Bapak, terus ratu. Oh, nengah lampah kira di dia semaja malu, sinawa punang cupu manik amarta. Sinarita ikanang parang siwa. Dalam sangut ri sada kali kanang karta sabun. Iluh nyuang petapan lindung. Ale amah ulian iluh nungkayang. Kadén saja iluh muperawan. Pamuputné iluh bajang kangkung. Mara Beban cainé berek, bikas cainé berek, kayang pon cainé pengit sanget. Sing suud-suud nobéka cai tekén kaka. Yan amonto meriah, kaka ngayah di jingah. Makelias pasti untut gelas cai sanget. Beban cainé berek, bikas cainé berek, kayang pon cainé pengit sanget. Saking suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, macepukang kaka manyama ngajak jelema pengit cara cai ngut. Ida Ratu. Yén saget pesu keramé-raméné ngut. Yén ada anak ketakon, da ngorang manyama ngajak kaka ngut. Gelek payun kaka manyama ngajak cai ngut. Keluas kaka, penampilan kaka joh tanah tanding langit kaka ngajak cai ngut. Yén kaka pesu ke jalan raya ngut, pang cai nyawang. Bercelana jeans, baju jas, mesongkok, bedasi, pakai kacamata. Setil, setil. Yén cai pesu kerunggu jak lek ati ngenot ngut. Bebaju wadusuh, bekamen sarung, ngudeng batik, bekil dingklek, sing taén tomblok ringse. Monto sai cangé mapiteket yang diaporan ci ngut. Apa kami kumpul ngajak panglingsir? Anggot kena kumpul ngajak panglingsir, suba tua. Tekén anak lingsir, tekén anak tua, patut iraga ngidih tutur, ngidih tatua. Tatua apa maksud cai ngut? Tatua masih. Tatua masih apa dengan makan nasi, makan nasi? Ya, mama ini. Tatua masih. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Menghina orang lain sama dengan menghina diri sendiri. Kalau ingin dihormati, hormatilah orang lain terlebih dahulu. Baik. Kira kita mencacat nyamuk, mencacat sebetulnya. Iraga adalah makhluk ciptaan yang Tuhan yang paling utama. Ngelah karma, ngelah ageman di dalam agama baos karma lawan pala. Apa amatan karma lawan pala? Karma berarti perbuatan, pala berarti hasil. Maksudnya, berusahalah untuk selalu berbuat lebih baik agar mendapatkan hasil yang lebih baik. Sebab dengan berbuat yang kurang baik, hasilnya pun kurang baik. Ada bilang, ada ilmu, ayu kinari, ayu kinari. Maka tetaplah usahakan. Kukur liu, kan sing ada maksudnya. Tutur cainé liu, jekar pantat sing ada. Itu sing cocok ya. Dan cocok. Itu kalau makin gede, Yang poléng, masabut poléng, beli di Buleleng, ngaji beli céléng. Bilang-bilang, singgih Ratu Kala Mahendra Yaksa, sané dahat subaktiné titiang. Isyarat Ratu ngrauhin titiang mangda prasida pada tangkil rahina mangkin. Napi wénten karya jaga tibakang Ratu, durus tilin titiang pangandika. Nanging sadurung matibak karya titiang, taur dumun honor Ratu, taur dumun gaji Ratu. Uling 6 bulan gaji tiangé dalam taur niki Ratu. Somah tiangé ampun ten nepeng uli telun Ratu, utang tiangé di LPD masih bayar-bayar Ratu. Paling mémékné, panakné masih bayar-bayar Ratu. Panakné berada cucu, cucuné berada buyut, buyutné berada kelampiung, kelampiungné berada kelewaran utang tiangé Ratu. Taur dumun gaji, taur dumun gaji tu. Wih, Ngut. Sengitan bosé, Ngut. Pada tagih gaji, sengitan bosé. Gaji sing banget, bungut besar. Belum siap. Yén sing selalu siap, terus buat gaji, dalam nggih. Wana mayan itu kala paprika prapta patut. Mangkin jantos irika ring pencingan. Duaning kala paprika mangkin sampun menurut orti, rauh makta cukup manik amat. Sige. Tiang tunas antrén, antrén, antrén. Mangga hidup awali di jalan. Bersama, bersama. Wah, pantan sida ginawa punang amarta prapta barata. Ori sada kala pasirangane kanang siwa wanu. Doa diatur di tengah ngawan prapta sida. Rinebut, rinebut ginawa malantu prapta kanang Indra Parasi. Inggih Ratu. Garga Mahendra Yaksa, ampurayang lunas urip ya. Duaning nénten mrasidayang titiang aturang sukmaning abet. Beri sampun prasida titiang ambil saking Ida. Bahkan titiang rauh ka Mercapati, dados saking napi mekal saka kabakta lain, lain Ratu Baktana Ida Prasta nawang lunas urip yang ngasih. Sira Pandawa sadaya, apan wani sira, wamandung angrebut punang ngamati. Mangkri biner lampah sira kala Mahendra Yaksa. Wantah sira pinumpah, wampi kinawiro punang panegaran sira praja. Biner, biner, biner. Woi, silaka 12 gol nih. Eh, Pandawa cai. Cai Pandawa, Pandawa cai pada makejang. Bani cai, cai bani, bani cai. Ngemaling mandung megal Cupu Manik Amerta. Antos gelah sarwa raksasa. Singgungan gumin cainé bakal meluruk, bakal magebug, bakal bakal ci jam kejang. Latihan gelah di raksasa. Oh, lomba, lomba, masih ada, masih ada. Wenengaken lampah raksasa. Cinarti genang Indraprasta. Oleh udah, bisa dikadu genang Indraprasta. Mas lelek. Galang tanah, iya padahali. Ditu ngasup di pantangi di Purwardani. Tatapan kinkinang malih sudah muda di mengaji. Patut nabdab saha ngingking sahananing suraja karyan ida sang Nanda. Apa buin iraga ngiring dini di Indraprasta, patut. Yén suba mawiwit saking Ida Sang Darma Kusuma, sing ada panjak bani tempat. Duaning Ida ngitungang jagat, ngitungang bumi, Ida masinab kalaning mayadnya, setata matetuek madasar berlandaskan sastra agama. Abesik bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mula patut pinih ajeng tongosang cai. Duaning Ida sang pinaka ngawrah saha sadaging cai. Ané nomor dua, rwa Ida kabaos. Jelé kalawan melah, tuah mula pakardin Widi, mawinan sing dadi besumbung nap kalaning nepuk né madan melah, sing dadi besedih nap kalaning nepuk né madan kéweh. Duaning jelé kalawan melah, tuah mula Widi. Ané nomor telu, makena cai apang melah. Ngraos cai apang melah, malaksana masih cai apang melah. Rikaya ari suba kabaos patut. Sing perlu nyekes liu ci melajah agama. Lah, kitab suci cocak cai baca cai peteng lemah. Sakéwala mawiwit ban medar menawan ci apa dané besik dadua asaloka kitab suci, budaya nenek moyang ci cacat sida ci kocong ci. Maksudné, yadiastun dadi raga belum, sing nawang tatua agama, yén beteri kaya parisuda, anggon Ida Sri Ratu medarsana ajak semeton, jegaman. Yén suba aman guminé, aluh ngalih gaé, aluh ngalih pangupa jiwa. Yén suba aluh ngalih pangupa jiwa, kesejahteraan lebih cepat tercapai. Jadi orang Imlek kan malah kapah-kapah baca berita. Ané nomor papat, catur dresta, catur asrama, catur purusa arta, catur bekel. Magenep catur ni malah kadén oké kompetisi catur kan ada di bumi ni. Sang Hyang Aji Aksara ibu mula paling cakep dah. Apa ja takonang ci ditu mula ci demen belajar ci ada. Né terakhir raosang malem catur bekel. Bebekelan iraga nu madu di jagaté ané mula pasti bakal ketemu. Né kabawa suka duka lara pati. Mun untung, mangkul apa ja kéweh ci, mangkul apa ja sukses ci mati. Tuah papat ya bagi dah. Nah, né terakhir raosang malem. Suka duka lara pati tu. Men cai apa adané pepos kumpul-kumpul ngajak panglingsir, ngajak semeton, ngajak apa adané jero-jero mangku. Tawang ketua bekel iraga nu madi patpat ka jagat itu. Ané nik-nik itu yang ketakonang malem, tu kan pelajaran kelas 3 SD itu malem, senten tawang cigah. Di luar kepala itu malem, apa artinya, apa itu maksudnya? Suka duka lara pati, seduk teka betek wedi itu, orang itu oké jak Pak Guru, Pak. Tuang itu maksudnya. Artinya kan, debes ajung nak pekalané, debes ajung nak pekalané kéweh, tuah bekel iragané patpat. Oké, itu, oké, itu. Ini Déwa Ratu malem. Adi ada raksasa mererot-rerot deh. Pang ngundang raksasa malem, Pak. Ijo malem ngundang raksasa. Dan laporan kéné di Sang Penawa jalan. Pandawa, Déwa, ulian Cupu Manik Amertané. Yén sing sing ulian cai berangkat. Bangka, Déwa, bangka. Oke, dapat menang raksasa. Dados nembé, Ratu. Rauhan meseh sakti tan kati. Sami kawisésan arin, Ratu. Tekaning kali mahosadi nénten winuda, Ratu. Sapunapi antuk mangkin, Ratu? Waminta warahana kraya kanti sira Prabu Kesawa. Apanané kanang kadatuan. Terus, Ratu. Pancep Ida Sang Prabu Kresna saking Prabu. Singgih pidaging nawakar. Aksi sembah pangubaktin titiang ikatunaya. Saha lungsur agung mrenda sanempur. Duaning nénten uning ring singgih Ratu, sané nénten uning titiang ring Indraprasta Ratu Nawakar. Nunas kaluputan titiang. Iya. Unang amerta unang dingemit denda Pandawa, ginawa lumampah sanan jati. Yatrika danta Batara Siwa tebetul tanana sané. Aminta nika kayagan risada kalabdi. Amaguti kautaman nika. Berarti udah kanang belaka. Hari kala sida bakti para. Ning Sang Pandawa pamekas I Déwa Sang Darma Kusuma. I Déwa Sumanang sai. Sing ja mawiwit benu duka Ida Batara Siwa tu. Mawiwit bakal maweh panugrahan. Saha mintunin buat kesiapan Ida bakal maguting brata yudane sane gelis pacang rauh buat amertani. Pun Ida Batara Siwa, durus anggen Ida melarang upakarya, pang prasida puput antara haju, yadnya pitran Ida Wali. Sapunika daging pendidikan Ida Batara Siwa, sampun mantuk sesuatu. pawitra darpana, parekan ring panjak sané mangkin sinebak. Nglantur mangkin malén, pacang nunasang panglukatan pabersihan sang mantuk ka jagat dunia, mangda polih genah sané mautama, inggih punika Dané Wayan Sabar Yani. Dané Wayan Sabar Yani. Pacang lungsurang titiang uluh panugrahan Ida Sang Hyang Taksu Manigala. Dumugi polih genah sané mautama, titiang wantah sareng astitiang antuk puja pangastawa. Om Suwargantu Moksantu Suniantu Murciantu. Om Kasama Sampurna Yenamah Swaha. Kaklungkung mridamyan, kirang langkung aksamayang. Om Santi, Santi, Santi. Om.